Pore dinni Chandan Patrika bo abo kakha. Kintu o Shankari bo bini amtwi khub ekta agini obhiggota kwrwi press meet khainani. Bo hoito Khotrio somaj borok bo personal hai emotional bo kwlaio kok saka. Kaje chwng o bini kokno twiwi tei further kuno kok wngya twi abo chini Khotrio somajni stand ba position ya. Abo bo kisa lai sama bai tini clarification chwng rina phaikha o jagao. Hwnkhe chwng o bisoyo chini poriskar stand je Bubagrani je, Bubagra jehetu chini Khotrio somaj ba tei kumuni dophani je somaj tongmani hodani jotono sakao tongo. Abo chini itihas, abo chini tradition, abo hajar hajar bosor wngwi choli phaimani. Kaje bono bektigoto wngkha rajnoitik neta, kuno bishesh dolni rajnoitik neta hisabe ya. Chini dol Samajik Motha abo politically sompurno neutral. Chwng officially kuno particular party no chwng hamjagoi ba somorthon khai chwng kuno boktobyo narwkya. Chini member jara tongnai sadharon kormi rok borok sadhin bhabe jekuno dol khai mano, jekuno dol jara hamjaknai borok vote ri mano, abo beparo chini sathai kwrwi, abo bono bekti sadhinota. Tobe chini Khotrio somaj je podo tongnai rok borok sorasori kuno dol bai jukto wng manglak, abo chini gothon tontroni kok. Hwnkhe abono chwng chini position poriskar khainaio je chwng kuno rajnoitik bai kwrwngwi o boktobyo ya. BJP dolno twiwi bo Shankari samani abo bo chaliya hinwi chwng chongo je bo hoito bokhorok tungjago o kok sakana, slip of tongue wngkha. Abo to bo tini norok bwskango bini kokno rosai nakha. Kaje omono twi further chini dophani bisingo kok tei kok ta banglaithun, obono naio. Hwnkhe tei Jamatia hoda bai chwng Council of Tiprasa hodani khanao chini ekta press meet tongo. A jaga borok bai malainai, borokni protinidhi jara phainai, abo bepare chwng face to face alop khainai. Oro bhul bujabujini kuno scope kwrwi. Ebong Jamatia hoda bai ba Jamatia somproday bai chini Debbarma somproday bai Khotrioni mane songhorsho ba birudhni kuno proshnoi phaiya. Karon chwng jekhane thansa wnglainani, chap lainani, abo twi se chwng mansulai samung khlai tongo. A jagao buini sorojontro kwlaiwi chwng tamo sak sakni bisingo chwng bono bono silchalai chwng kaisa tei kaisa silchalai walai tongnai. Hwnkhe chwng tini Khotrio somaj pokho tei obo sana naio je joto political party leader chini Tiprasa bosongni tongnairok. Borokno bo chwng kobong, bongthani kobongmung ba koimung narwkna muchugo. Je politics je phano khailaidi, je party phano khlailaidi, kintu jan jani je dristibhongi, adorsho, dolni adorsho ba bini demand, Tiprasa dophani somosyano somadhan khainani sabni tam demand tong, bumtwi pontha tong, abono twi se alochona wngthun, bitorko wngthun chini bisingo, susto bhabe gonotantrik poddotite, shantipurno bhabe. Aro hingsani kuno sthan kwrwi, tamo kaisa bai tei kaisa silchalai rajniti khainai ba, chini bosongni rajniti khainai, jara sorasori rajniti khainairok, borokno chini koimung je buini dopha bai munijaknai amtwi samung, chini bisingo amtwi kok jate kunu dol pokho tei sajakya twi. Chwng tabuk lekha pora kwrwng onek dike chwng 20 bosor age, 50 bosor age Tiprasa somaj kwrwi kha. Kaje chwng onek borok sikhito tongo, chini sinai kungnai borok tongo. Hwnkhe aboni bagwino chini bisingo bahai khe teibo susomporko gori tisanani. 19 dopha chini borok chwng ahai se joto mili se 30% wng thangkha. A jaga chwng bai chwng waisik lai teisa khapi lai wngkhai samani khoti wngnai, chini dophani khoti wngnai. Aswk sohoj sorol sotto kokno bujilai khe bahai wngnai. Oro bektigoto bokhorok tunglaiwi kaisa bai tei kaisano naisile laiwi kok ek laiwi salai rajniti amtwi khe khaiya tongmani chao. Sadi susto bhabe nwng tamo nai, nini dolni demand tamo Tiprasani bagwi. Joto dol sado chini somaj thani, susto bhabe chini somajni bororok, sadharon bororok, borok bichar khainai, borok je dolno hamjago borok vote rinai. Aro naisle lainani, abo kok sitra salainani, osanti wngnai jat amtwi samung khlainani abo kunu dorkar kwrwi. Kajei chwng Tripura Khotriyo Somajni pokho theke chini je stand, chini je policy ba chini je niti, abo chwng chini dophani thani poriskar khe saklaino muchugo je chwng kunu rajnitik dopha bai kwrwngjakya, chwng sompurno orajnitik ekta samajik songstha ebong chwng as a songothon kuno rajnitik dolni proti chini kuno biddesh, hingsa amtwi kwrwi. Ebong chwng naio santipurno bhabe gonotantrik poribesh poristitini bisingtwi khai santipurno andolonni madhyome no chini dophani netritworok chini dophano teibo bwskang agok twlangdwng samung khlaithun. Abono chini Tripura Khotriyo Somaj pokho theke joto party ni chini Tiprasa bosongni netarok thani chini o koimung abo sawi no ang songkhipto bhabe tini Khotriyo Somaj pokhe, Khotriyo Somaj, Tripura Khotriyo Somaj pokho hoite joto borokno khulumani hamyamung yaphai ani kok pai. Jotono khulumkha, chwng tini press ni bwskango Tripura Khotriyo Somaj ni pokho wngwi ekta bishoyo kok saklainani bagwi norokno manwngkha, ebong media ni bisingtwi chini bosongni rajyo ni borok tongnai rokno jotono chwng chini position clear khaina naio. Idaning bubagrano silsawoi ba bubagrani putul swnamoi lathiwoi khuktwi rok musukmani ghotona twiwi prochondo bhabe rajyo reaction wngkha. Abo to chwng jotono nugwi tongo. Social media o kaisa bai kaisa silsa laiwi, kaisa dopha bai tei kaisa dopha no silsa laiwi ekta nungra poristiti chini bisingo dopha bai dopha walainani, dopha bai dophani somporko nosto khainani amtwi sorojontro choli tongo. Abo naharwino chini bubagra o ghotona pore jotono thani message rokha je bororok o ghotona khaikha ang borokno maaf khai rikha, norokbo maaf khai ridi, abono twi kuno kok ta banglai sidi, kaisa no tei kaisa silsalai kok ta salai sidi, ta tungphla lai sidi, chini thansa no chwng rokha ma khainai, yakhai o sorojontro yakung rikhai hinkhai chini bisingo somporko nosto wnglainai, amtwi hwnwi bubagra sahormani, saklaimani. Abono twino chwng 14 tarikgo Khotriyo Somaj je boktobyo narwkjakmani, o dino chini General Secretary bo Manoj Debbarma, bo bini gallbladder operation o bo press meet o tongmaliya. Hwnkhe jara senior tongnairok borok o dino majak manliya. Hwnkhe Songkori bo o dino kok narwkha, narwkthini bo chini bwrwi bedekni General Secretary Khotriyo Somajni. Aro bo bektigoto bhabe kisu sentimental, emotional wngwi kok lai sakha. Hwnkhe bo jara sana naimani abo wngkha je Jamatia hoda okrano chwng to chini je dopha tongmani, hoda tongmani chini Kokborok sanai bisingo, Tiprasa bung bara bisingo. Chwng joto hodano twiwi Council of Tiprasa hoda sini khajak ekta common platform. Jamatia hoda bo aro leading member chini o songothon ni. Chini nijano nijano bisingo amtwi somosya rok tongkhai chwng abo internally salai chwng abo somadhan khlailai. Hwnkhe o dino Songkori kisa o bektigoto bhabe onekhe reaction rilaimani hai khe bo kok sakha. Hwnkhe abo chini Khotriyo Somajni official boktobyo ya. Chini Khotriyo Somajni o dini press release likhito bhabe no rijak.